Lasonsi Phuloni Circle keparlo Section 4 along Anjuli Beypi alongle chiri isi an krongphli atovar along parlo pondet pen ningkan hini plengdet aphi ta tangka chelonglelang pusi kesung kephovek abangpi Anjuli Beypi pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along kepachini pon ateng ke kedamtang 2015 aningkan amethang atangka pen chiri throk alongle chonamdunlo. Halabangso ahut krongphli atovar kevangji alam avelang. Laso aphi non krongphli atovar kevang along chiri isi an ke parlo ponlo. Bonta SK Babuson Bey, Mondol Augustine Hanse lapen Mondol Longki Sorongpi atum kopi kopuson pen lone nelitum aphan chobai chokai pen arni arni nangkepanghong pen non an ningkan hini plengdet aphi ta tangka abang chelongledetlo. Je neli pinu atum 2015 aningkan pensi four lane kevangji alam ke chethanletle. Halaso arni pen la Miyadi Patta, Miyadi Patta ta nelitum che-otonglo, puvoiphit sitame la non Miyadi Patta along four lane along non kadokave chiri isi dunlo. Chiri isi dundet puvoiphit sitame pini arni ta je compensation alam abangke nanglitum aphan abangke penap nangpipo, penapdik nangpipo, lason lok kanghongsi pini arni an abangke ningkan hini an nangli tanglo. Lasi laso alam abangke manghumeme. Lasi labangso asai along kacherapdun abangphu kedo-an atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nang-ingsai pidunvek nangji puta ningjepon. Lasi non irui angbong jongsi labangso alongle anam chelongle pulote kachesong asai deng nangkokpo. Lapen labangso kachesong ahut jongsi kopine akesung pho nangkok pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Land and Revenue EM Amarsing Tisso atum adai che-en nangji pusi pherangke amei along ningjepon. Harassment arloso osomar det pusi echekle ave pu nangke harassment nangpi la Mondol Augustine Hanse lapen te laso Babuson Bey atum, netum hadak ta Mondol, pini circle office along pen ta hadak ke aro kethang alam ave nangtokdun pen netum Tensing Rongpi secretary aphan chipi amlo, laso alo ta netum to ri nangponpo pu, laso nangkepon ahut ta nelitum pherangke aphan ta chepon, Guwahati pen ta hang, kedak ta hangpon. Sitame laso ta me nelitum aphan nangpu kopilo, Longki Sorongpi abang la-an lam chepadun nangnelo, chepathe nangnelo. Nelitum hala secretary aphan nangni-ik aphan nangchingki apon netum chingvaipo, laso alam ke nangtum aphan ton chelongpo. Nangtum ko-an ma longle kedun an ta chelongpo, laso si non jirap nangpipo pusi latum nangchechakthip. Anke non puta laso alam nelitum aphan nang to nangchedunpo, Diphu chetong amat chingki amrap pen nangpupo. Ko-an ne Longki Sorongpi hem ta daphrang daphrang chodam, netum arloso osopi atum ko-ansi kedamdetpo. Babuson Bey aphan ta lason thakthaklo, Babuson Bey ta chepathe nangnelo ni. La-an nelitum ke pulo de, netum ta lake land revenue EM or Amarsing Tisso along sitame netum dampo. CEM sir along sitame netum dampo, sitame alangtum kopilo nangpu, damri noi ni, la-an alam chepadun nangnelo to, nelitum nangchelangpo, non jirap nangtum, longle poisa pen chenglok netum nangpipo pu hem vangset si alanglitum request nangkori Augustine Hanse pen Babuson Bey. Lasi netum alongle chiri isi dunvek, alangtum kecheng pen, ta patta ta nelisi kakori dam, patta kori ahut alangtum si ho, Miyadi Patta ta nangpi pame, nangpi pame pen netum hadak amuka atum alongle dak Anjuli Beypi alongle do pu chinilor pen kopi pusi Augustine Hanse pen Babuson Bey pi apot laso ahut, netum aphan nanghang un-edet, pi apot along pachini un-edet laso apot. Latum si kanghu pinak pusi lasonsi kacheplanglo bo. News report, Karbi Anglong Live.